Okay, PJIN Caravan. Nagturong kano kadigiti sa magmanong ili iti dumaya ti probinsya ti Ilocos Norte. Baka nakadanon dahil jay Solsona tanaki piyesta damat sa jay. Nitali nga natin na nakamat na report ni Idol Joan. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Go na, Idol Jo. Nagturong ti Provincial Government of Ilocos Norte Caravan kadigiti sumang mamano nga ili ti dumaya paset ti probinsya pasko maiti ili ti Karasti Pidig ken Sarat. Dahiti katitipan na kaipadanon dagiti tulong ti gobyerno provincial kadagiti umili nang nangron na kadagiti kasapulan ken dagiti nagserserbi kadagiti bukod da lugar pakairamanan ditoy dagiti senior citizens PWD ken napati dagiti upuping. Mismo nagturong ni Gobernador Matthew Marcos Manotok ken dagiti dumapay nga opisyal kadagiti nasao nga ili ken si iayat med asinarabo da dagiti tattao. Naipaay kadagiti barangay workers ti 4,000 pesos a financial assistance, grocery packages kadagiti senior citizens, agricultural inputs kadagiti residente wenno dagiti manalon, school supplies kadagiti ubing ken dumapay. Yung paggunam-gunam ti gobernador, ano dagiti kasapulan at tulong dagiti tattao, ket mabalinda nga iuman kadagiti barangay official, tapno ni soda ti mangyasideg kadagiti departamento, kas kumakadagiti manalon, dagiti usarenda, iti panagsalog da nga agtalon. Paragsakan met dagiti residente, iti daytoy benepisyo manen nga naipaay kadakwada, ken iti agtultuloy at serbisyo. Alright. Dati programa nga dati ti gobyerno sa Capital Express, Idol Joan? When Idol Joan, since December pa dito, damo na dati Noche Buena package ket adan sa na ibunong amin. Buena. At di da pa na ibunong amin tanakada do. Naglawaan dati probinsya tinga Ilocos Norte. Okay? Any more, Idol Joan? Na magiti gobyerno provincial kadwa iti 99.5 Milawag, Idol Joan Gipin Tatak RMN. Maraming salamat ni Idol Joan Manipod Apo Ijay dumaya nga paset ti probinsya ti Ilocos Norte. IFM News.